Amang anjo-anjo berkalo berkalo. Enak begitu bersama. Wanyang di sapung itu sira ibu. Awas, awas, sira mencari. Pangaksama ningsun ri kang kaula sumamang katekaning sisia prasama. Wani yata anggota angogah ri yogan singgih paduka marikanang kayan. Kasaba kena. Mapan ikang kaula yata wani mani amada-mada linggih singgih paduka. Aturan wangkala. Hah? Kuntilanak bumi sumambang bumi. Wénten tangkil sakti kéné. Antian apa menawa wana suéca karyan. Enak. Warahaken lawan sira. Mabener kadi satnyaning anika Betari. Mapan irang rituas ingsun luir kaya mangki. Yan kapinaning dadi ingsun arepaning minta nunas nugraha kasidian lamak kasidan ingsun angrukaken ikanang jagat lemah tulis. Hot! Sumambang! Apa, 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 apa? Minta sih muara nugraha makada. Wala. Iwan sida sira ibu tu paweh sida panugraha. Apa tu kita sida mangatur? Pinaku salining pedasinan kekalahan ulun. Yan sampun kasidang sida sih singgih paduka nugraha. Ingsun harep pangaturaken kaul maka jenengan Sang Brahmana Pandita mamuja rikalaning ring pawedan utama dahat kang pinaka daksina. Wah! Wah! Wala! Ayo, tu kita lepas ikang kemana? Wan wikang tan wani malenyok malimpak ri lempas ri kanan kanan kaul kang kaula. Wah, lain aku kita. Tunggalak kena sabda bayu kalawan sabda. Berperaya sira ibunda, paweh padukan kalawan. Wah, yan mangkana nak pada tulusaken sih paduka Betara. Yeki mako salah. Watan anu aneh. Mako ngaran. Gelingsing wayang tatane. Wenang kok itu. Mejahaken. Ikanang jagat aning jagat biru empuk iwuhan. Mangkane. Ampilaina ada sikil, leprayu sila kutuk aweh panugrahan kalawan. Lantaran ring acut ento, riwus aweh panugrah. Wancan ngapar-apar. Luir gineseng dening para ikanang atu wedaya. Lumaksa sidi mandi marikandan. Déwa Prama Suksema, ingaturaken kang kaula ri paduka Betara. Kéwala ya. Mapan sira ibunta sampun ngliwut paweh panugrahan kelawan. Ayo, kita lempas kanang semaya. Angaturaken sira Wong pandita di kalan iki. Angaturaken kanang. Sadéra tan wikang rikang kaula. Lah, enak mangké alungguh singgih paduka Betara sampun wus anugrah ring kaula. Para réncangku sadaya. Mapan sira ibunta riwus paweh panugrah kalawan sira di Jepara. Mangkana kita pertama, puturi lampah sira ibunta. Tumujuk merawa di kandang, aja. Anak-anak bersama. Wah, kena pada merasakan lu. Wah, kena mangké bersama begitu. Orang-orang sukunang pisan. Aningalaken sira Sang Hyang Darma. Umadokaken sira Sang Hyang Catur Winasa. Sang Hyang Panca Mangkubumi. Oh, siman, siman, pusil. Tansah wiakti anyuku tunggal. Mrene, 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 mrene. Lihat, mrene kita bersama. Oh, Purwaka, Aja Mas, Aja Manu, Abius. Dening ora muang sajeking wong pejah. Wah, kena bersama begitu. Maka encang sira tumamah. Aduh, manyur marikanang kéto, marikanang tepi siring kéto, marikanang kayangan, marikanang di, marikanang luar. Linggih-linggih aksara. Manut ring minakadi Sang Hyang Igama tika sesana, manut ring Sang Hyang Agama agem-agem madué laksana tika ring kawéntenan sastra sané sida sumanggeh déning ring pasemeton. Yén léak lenga aksara, tan manut déning ring tutur kalawan tingkah. Basa rahayu kéwanten tan nganutin déning ring tingkah, polah utawi pamarginipun. Nika kabaos pangléak lenga ipun ring pamargi pabuat napi sané pasuécan mang. Yén mangkin dados tunas titiang ring pamargi ida dané sareng sami banget pangaptin titiang, titiang rauh mriki sangkaning srada bakti titiang ring Ida Sesuunan, dumugi larap minakadi asung Ida Wara Nugraha sesuunan titiang riki ring dalem. Taler ring sesuunan titiang ring manca désa sané wénten riki ring wewidangan penataran jagat mas sareng sami, sangkaning sih sayang tresna Ida ring panjak sareng sami sida rumaket. Sagilik saguluk sabayantaka sasih sasah sasuh. Mangda sida jagat mas drué ajeg sakapungkur wekas napi sané kaulati leluhur iraga ngajeg minakadi priang sida kasumbah iriki kadi punika.